Añí kiyólla aiccí onorá beggún zano né? Kiyólla en hoilé Student Movement for Arakan. Ó, yián buzá foribó. Student Youth Movement for Arakan. Ehón to onorá beggún zano, 2017-or fore ze kessú añárar maa boinain accíl, saf hótom ói giyé goi. Zeén niki 2023 Ogostor 5 tarík, tarfore ki ki óiye hín to onorá beggún zano. Eén gorí zulum goijjé, keén hoilé, uggúa mani bála fua, bála fua to no lage. Saf gorí ítaré dóri dóri nizaiye, nizai aró saf háñzai félaiye. Háñzai félai eén ham goijjé, keén hoilé kessú théng hári félaiye, kessú át hári félaiye, kessúre detention ot diye, kessúre muti aró mut hábaiye. Hone goijjé zano né? Hone goijjé? Iín olla buli tuáñra ki foráiba náki muúmikká movement cúru goríba? Hoó sá beggúne? Beggúne ki commitment? Te hé no to dekíle current Bangladecor situation so already change ói giyé goi. Hon tará goijjé? Bóli faijjó né no fare? Aré faijjó né no faijjó? Hono dor asé? Ready? For Arakan? Beggún? Final call óilo wait. Asé né wait? Añára zedún, no niki añárar fuañijja ókkol, hás gorí añár fuañijja uggúa bicí gura halor fuañijja. No honikka communication nái, no honikka kessú no goré. Personal tar ham gún de goijjé. Kolejot zadde ére, fua fuare dóri aró saf át kaçi félaiye né, mari félaiye né, keén goijjé añára kessú no zani. Zani né? Iín zodi foráile, Allaye honikkare maf no goríbo. Beggún ready né? Ready? Aijja yián añárar akéri message, zeén tará añáráre Bormár mazé aijja foijjonto zulum gorór, tuáñra kintu toiyar ó. Añára beggún, e fottíkkan bodola loi no loi? Loi né? Kintu añára aijja no forai, fottíkkan añárattú monot asé, ze zeto mitar zulum goijjó, eto mitar zulumor ín bodola óibo, óibo. Ready? Akéri message, ziín Arkanor mazé kessú añárar maa boinain asé, aijjó foijjonto tuáñra kintu zulum gorór. Zulum bon goille bon goró, zodi zulum bon no goró óile añára abar añáráre tuáñra mojbur goríba fíldor mazé lamibálla. Tuáñra beggún aijja dóri Allah loi wada né? Wada. Honódin Arkan zobin yián honódin tuáñra foráiba né? Añára zedún youth ól así Bangladecor mazé así de, hás gorí aró añára eçé dhak óiye, añára eçé baijjí, kintu añára Arkanor moza titano no zani, zani né? Etolla buli añárar culture, añárar dormo, añárar zaga, añárar thon, añárar dec, beggún hontarar zimma? Hontarar zimma? Añárar zimma né? Añárar zimma óile añárattún keéngorí aró añárar zobinoré añára wafes zai fari, ín beggúne zano no zano? Tóile añáttun aró tuáñra beggúne bála gorí zano, añárar Arkanolla, añárar akéri niyas foijjonto ki gorá foribó, ki gorá no foribó, onora beggúne bála gorí zano. Zano no zano? Hono dor asé? Honikka kessú asé? Ze niki sóiyi, Allaye tar fúañti sóiyi. Yián mone rakíba, uggúa insanoré zodi maitto sailé, Allaye uggúa ucát kiyé marit fare. Kintu uggúa maincóre zodi guli mari aró saf gorí mari félai, Allattú zodi basaito mone hoilé, manúic íbaré basai fare né no fare? Íba honnúa? Etolla buli, añára beggún ready? Whatever you think, whatever you do, but we will win. Mone rakíba né? Etolla buli, fottí ekzon acá gorír, aró bout youth ókkol ebar asé, onoráre bicí cúkuriya, hás gorí aró ziín niki añáráre muti aró mut hábaiye, át kaçi félaiye, añárar maa boinoré zulum goijjé, añáráre fonnár mazé restriction goijjé tará, añáráre aró ki goijjé hoilé insán buli hoi no gone tará. Gonne? Zeto tará fonná forir buzí don zaibar cót, hodún eto horos fore. Uggúa zodi oinno zat óile mottor bum gorí zai fare. Hé oto añára cek gorí, kiyólla zot de. Fonná foitto zar héen gorí no za. Besa kina goitto zar héen gorí de. 15 din óile maa uggúa moilla raái no fari. Ekkán dhoóñto, ekkán dhoóñta. Ín hoótte 2016-r age. Etolla buli Añára beggún ready. Incállah ready. Akéri añára ekkán hotá hoité Arkanor ziín asé, zedún goríba goró, incállah añára aiccúm. Cúkuriya. Assalamu alaikum.